Õismäe tee 130 kinnistule rajatav Eesti esimene täismõõtmetes Haabersti rannaspordihall läheb kokku maksma veidi üle 10 miljoni euro. Ligi 10 000 ruutmeetriga spordikompleksis hakkavad paiknema lisaks kahele täismõõtmetes korvpalliväljakule veel soojustatud liivaga saal, mis hakkab pakkuma aastaringseid treenimisvõimalusi nii meie rannavõrkpalluritele kui ka rannajalgpalluritele. Siia, ma loodan, tuleb rannajalgpallikodu. Rannajalgpall on Eestis juba pikaaegselt üle 15 aasta arendatav spordiala. See on väga tublil kohal maailmas. 15 aastat või isegi rohkem toimib kõrgliiga, esiliiga, seal võistleb palju klubisid ja tegelikult neil on vajadus ka talvel seda harrastada, et nii-öelda suviseks hooajaks paremini ette valmistada. Ma arvan ise, et need saalid võimaldavad inimestel veel ka erinevaid rühmatreeninguid läbi viia, on see siis aeroobika, võib-olla liiva peal isegi jooga, et ma arvan, et see spordihall siin või spordikeskus pakub küll väga palju erinevaid võimalusi juba lähitulevikus. Valmiv kompleks on oluline ka seetõttu, et lisaks erinevatele pallimängude saalidele rajatakse sinna ka 200 kohaline spordihostel. See annab aga omalt poolt suurepärase võimaluse korraldada tulevikus ka erinevaid rahvusvahelisi spordilaagreid. Spordilaagrite korraldamine tihti lugu jääb mille taha? Selle taha, et ei ole, kus spordirahvas ööbida saab. Ja vaat siin ongi see hea pool, et meie koostööpartner mitte ei ehita üksnes spordiväljakud, spordimaja, spordimängude maja, vaid ka hostelli. Et seetõttu ma arvan, et üle Eesti saab see olema väga populaarne ja loomulikult ootame siia külalisi ka väljapool Eesti Vabariiki.